ताइबंग कौबा महकना नंगबु कौबा लाक्ट्रिङै सानामिनखिसे मंगलानसिदा ngaiak tauduna masina nang aitagi oiba taibang ibani khaktagi oiba dada ai manglansida gi makeup thopa pamtre aibo manglansida sum leihanbiroba oh ningai jawbi nangi ningai se piba ngamloidaba ningai tamak tawribase kaigino nangbo थामोई खुदुम सुदुना मैजाक से खंगजब नत्तना कैसु तौब ngamdredo pangdaba ainade